Бүгүн кыра ыйааһыннаах төрөөбүт оҕолор норуоттар икки ардыларынааҕы күннэрэ. Саха сиригэр бу күн 2010 сыллаахтан ыытыллар. Медицина киинигэр итэҕэс оҕолору иитэр сала арыллан үлэлээбитэ 15 сыла буолла. Бүгүн күҥҥэ отделение иһинэн ааспыт кырачааннар төрөппүттэрин кытта үөрүүлээх тэрээһин ыытылынна. Ньургуяна Егорова кэпсиир. 1998 сыллаахха аан маҥнайгытын итэҕэс ыйааһыннаах оҕолору эмтиир улаатыннарар салаа республика үрдүнэн соҕотох арыллыбыта. 15 сыллааҕыта тэриллибит отделение иһинэн сылга 200-тэн, ол эбэтэр бу кэм тухары ортотунан үс тыһыынчаттан тахса оҕо ааста. Итэҕэс оҕо диэн олота сразу инбэлиит диэн олор. Оннук буолбатах. Биһи оннук буолбатах диэн көрдөрөөрүбүт, бэйэбит ситиһилэрбитин көрдөрөөрүбүт бу маннык тэрээһини тэрийэбит. Бүгүн күннээх куоракка сибэкки тутуурдаах төрөппүттэр, киэргэммит кырачааннар, тыыннарын өрүһүйбүт үрүҥ халааттаах аанньалларга махтана аан дойду үрдүнэн бэлиэтэнэр кыра ыйааһыннаах төрөөбүт оҕолор күннэригэр оҥостон кэлбиттэр. Биир ый курдук ыппыппыт. Кини кило 790 перерождение этэ. Онто так медцентрга киирэрбитигэр кило 700 ыйааһыннаах киирбиппит. Модой дизайн диэн кружоктаахпын, онно эко-дизайн кружок бар. Үөрэххэр хайдаххыный? Отличницабын. Сэттэ ыйыгар киилэ 800 граммнаах төрөөбүт Чэмэлиинэ улууска эбэтиттэн анаан-минээн кэлбит. Төрөппүттэрэ кыракый мааны кыыстарын хаартыскаҕа хатаабыт түгэннэриттэн фотоколлаж бэлэмнээн аҕалбыттар. Иккис роддомҥа, онтон бу медцентрга көһөрөннөр, инньэ гынан оҕом бу тыыннаах оттон киһи буолан сылдьар. Билигин недоношенный диэбэккин, саһаан ситиһэн. Чэмэлиинэ, сааһын хаһый? Эт эрэ мин оҕом сааһын этиэ. Үс дии. Отделение бастаан биир килэлээх оҕолору иитэн таһаарар эбит буоллаҕына, ааспыт сылтан 500 граммнаах кырачааннары кытта улаатыннаран киһи-хара оҥорон таһаарар буолла. Төһө да бу кыһалҕа сытыытык турдар, аныгы медицина олох сайдыытын кытта тэҥҥэ хаамар. 2009 сыллаахха аан бастаан Австрияҕа бэлиэтэммит бырааһынньыгы бу күн бүтүн аан дойду бэлиэтиир. Маныаха мэҥэ халлааҥҥа үтүө үгэскэ кубулуйбут үрүҥ шаардар көтүөхтэрэ. Ньургуяна Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.